Asik dekat denganmu. Balik lagi. Aku merasa semoga kamulah yang akan Stop, stop. menjadi. Gak enak nih. Asik asik. Gak enak. Kagak enak abang goyang. Udah. Sekarang lu cabut ya. Nih, goceng ya. Enggak ada kembaliannya, Bang. Ente cabut dulu keluar. Ah. Cari kembaliannya. Ntar kalau udah ketemu baru balikin kemari. Oke, makasih, Bang. Oke. Ya, it's the full full night. Eh, butuh teu nya. Aduh, punten ini mah Kang, da Eis bukan yang punyanya. Ada yang punyanya Babe, Eis juga kerja di sini, jadi Eis nggak tahu ya. Wah, kebetulan kalau kerja di sini sih. Oh, nya udah tuh kalau gitu mah, hayu ke dalam, Eis kenalin sama Babe ya. Beneran. Nya, hayu. Kebetulan hayu. saya lapar. Lapar. Aduh. Kenapa, Dayung? Buyung sudah tahu. Babe Jali lagi cari koki yang baru. Masa sih? Buyung dapat kabar dari si Diki juru parkir. Sabar, Dayung. Sabar. Ingat, sabar. Berita dari Diki itu belum tentu benar. Mungkin Babe Jali sudah bosan sama Buyung. Sabar. Bayangkan coba. Kalau kamu dipecat, kamu mau? Ya nggak mau lah. Terus kalau kamu dipecat, kamu masih bisa sabar? Ya masih. Dipecat atau nggak dipecat, saya tetap sabar. Kalau kamu sabar kalau Ambo dipecat? Ya tetap saja, Buyung. Ya kan? Gila. Nih, ya, nelfon Ayu. Siapa ya? Udah ada yang nanyain. Sabar ya. Eh, ieu teh kunaon sih? Di depan teh meni banyak tamu, malah asik-asikan di sini, bantuin atuh. Eis mah nggak tahu sih. Udah Buyung ini lagi sedih karena Babe mau mencari koki yang baru. Oh, eta pantesan atunya. Udah dateng dah orangnya. Udah, Bang. Berarti jadi Buyung dipecat. Ya, kemana saya dapat apa kagak dari orang? Ini pada kemana lagi? Pada di dapur apa di mana? Mas! Oh, Mas! Manggil yang gudeg kenceng banget, saya juga tahu. Ngomong, ya, apa sih? Tadi nih si Ayu ngomong sama gua. Tadi si Ayu ngomong sama gua. Mas, tadi si Ayu. Waduh, yang gudeg pakai ngegezesin gua. Yang bener saya udah denger. Oke, cepetan jalan terus ngomong. Kata si Ayu dia mencari koki. Tuh pembantu di sini. Oh, jadi yang kemarin si Buyung ngomong asisten Buyung maksudnya? Koki. Koki, bukan kaki, koki. Koki si Buyung, asistennya. Nah, dari kemarin sampai sekarang saya udah nyari tuh, Bang. Cuman kan saya mesti teliti dulu. Orangnya yang rajin, yang gesit, yang ini itu bisa. Jangan cuman jadi asisten doang, kan kita gaji juga. Yang kelihatannya rapi kerjaannya. Iya, kerjanya rapi, teliti. Terusnya segala apapun bisa bantuin Buyung, begitu Bang. Cuman belum dapet. Permisi. Lah, Pak De. Nah. Bude. Ya. Boleh saya duduk? Ah, duduk. Pak De, perkenalkan nama saya Ngatno. Oh. Lah iya, mohon maaf. Tadi saya ada di sana mendengar pembicaraan tanpa sengaja. Lah sih, maksud kedatangan saya mau ngelamar kerja. Emang lu belum bayar listrik? Orang mau ngelamar kerja. Ngelamar kerja bukan bayar listrik. Listrik itu penting, Mas. Kita harus bayar. Kok orang nyambung banget ya? Mau ngelamar kerja. Ya, kebetulan saya dulu pernah kerja jadi asisten koki. Hebat Udah ya? pernah kerja di restoran-restoran udah pernah? Iya, masak. Lah sih. Dia dulu tukang masak. Iya. Dia udah pernah kerja jadi di restoran. Mas, Iya. Bude nggak? Siapa ini ya? Bude juga nggak dengar. Ya dengar saya mah emang dia begitu. Tapi dia kagak oh dengar jadi pakai mau tahu kerja saya. sini. Iya, kalau Mungkin diterima. Yang ngubungin ini anak-anak. Enggak, saya mah datang ngelamar kerja. Iya. Nih bawa ini lamaran, maaf. Ngerti nggak? Lamaran kerja. Halo. Ya bisa baca aja. Aduh mas, Kenapa? Lah sih, kok lamaran saya malah ditangisin sih? Itu surat lamaran. gua nggak bisa baca. Asyik. Sok tahu. Kagak bisa baca udah pakai ngomong lagi. Sekarang begini, Ya. Gini gimana? kalau lu mau kerja sini, masakan, Oh bisa dong. gua terima. Ya, alhamdulillah. Cuma dengan syarat Yang terima-terima aja emangnya. kita kumpulin dulu dong yang kerja sini karyawan-karyawan kita. Iya, main terima-terima aja emang udah pasti. Sekarang lu panggilan. Panggilin. Panggilan. Ois, Buyung. Panggil. Wah, sabar. Panggil. Buset ini udah teriak. Ois, Buyung, sabar. Buyung. Come here, come here. Buyung. Ya udah. I'm coming. Nah, ya. Ayo sini. Yuk. Dengerin ya, sini ya, ngumpul ya. Iya, Pok. Nih, Babe mau ngomong. Ngomong lah, Beh. Buyung sudah tahu, Beh. Buyung sudah tahu. Babe mau cari koki baru kan? Terima kasih atas semuanya, Beh. Terima kasih, Beh. Eh, Nih, bawa aja saudara lu ke rumah sakit. Biar urusan biaya nanti gua yang biayain. emang siapanya yang sakit? Orang dia lagi sedih, bukan sedih urusan orang sakit, pakai tanya ngapa dia? Bukan sakit, sok tahu. Kenapa? Terima kasih. Mau ngapain nih? Terima kasih apa sih? Terima kasih atas kebaikan Babe. Begini Yung, lu kan kerja di situ sendiri di dapur ya enggak? Memang bagus mengenai buat ngolah sama lu bagus. Cuma gua kesian sama lu, jadi gua cariin buat temen lu di dapur ini. Tuh asisten, kemarin lu ngomong asisten. Onde maun. Jadi iko asisten. Dia nggak bikin onde, dia masak-masak. Asisten. Asisten saya. Iya, iya sih baru nyambung. Siapa namanya? Nama saya Ngatno. Oh, Ya iya. sih, keren ya. Panggilannya siapa? Michael. Onde. Lah, Atau Michael jauh amat. Oh jauh ya? Udah jauh. Kalau jauh putar balik aja. Iya. Kepala lu peang. Apa Buyung? Wah, Buyung nama panggilan. Ujang Rosadi. Jauh juga itu. Asik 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 kenal dirimu. Asik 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 dekat denganmu. Ah aku merasa semoga kamulah yang dapat menjadi. Oh, asik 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 bang. Stop. Come here. Kenapa bang? Ini lu bener-bener mengganggu kenyamanan konsumen gue yang sedang gegares. Kan saya mau ngamen bang. Aduh, gini-gini dah. Sekarang biar kita enaknya same-same, Iya bang. lu ngamen buat gue aja. Iya. Jadi Ani bisa buat makan nih ya lumayan nih bang. Itu kanan, that's Iya. right ya. Oke bang. Tuh, lihat berapa. Kalau segitu kegedean bang. Emang gue cuman mau ngasihnya cuman goceng. Iya. Tapi nyanyi dulu nih. Nyanyi dulu sekarang. Buat abang spesial, ini lagu internasional bang. Oke. Wow. Wow, Justin Bieber, I like it. Yes, Justin Bieber, I like it ini. Amazing, amazing. Asik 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 kenal dirimu. Asik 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 dekat denganmu. Balik Ah, lagi. aku merasa semoga kamulah yang akan Stop, stop. menjadi. Gak enak nih. Asik asik. Gak enak. Kagak enak abang goyang. Udah. Sekarang lu cabut ya. Nih, goceng ya. Enggak ada kembaliannya bang. Ente cabut dulu keluar. Ah. Cari kembaliannya. Ntar kalau udah ketemu baru balikin kemari. Oke, makasih bang. Oke. Ya, is the full full night. Nice. Selamat datang di warung sotonya Bang Jali. Nona ini siapa? Ari saya teh Eis pegawai di sini. Oh, Eis. Muhun. Wajahmu cantik sekali. Masa? Pasti seindah suaranya juga. Atau malu ah Eis mah, mendingan Akang duduk aja ya. Sok sini, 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 sini silakan. Terima kasih. Silakan. Sok duduk.